चक्रगदाधरः वेधस्वाङ्गो जितः कृष्णो दृढः सङ्कर्षणोच्युतः वरुणो वारुणो वृक्षपुष्कराक्षो महामनाः भगवान् भगहानन्दी वनमाली हलायुधः आदित्यो ज्योतिरादित्यः सहिष्णुर्गतिसत्तमः सुधन्वखण्डपरशुर्दारुणो द्रविणप्रदः दिवस्पृक् सर्वदृग्व्यासो वाचस्पतिरयो निजः त्रिसामा सामगः सामनिर्वाणं भेषजं भिषक् संन्यासकृच्छ्रमः शान्तो निष्ठा शान्तिपरायणः तिरस्रष्टः कुमुदः कुवलेशयः गोहितो गोपतिर्गोप्ता वृषभाक्षो वृषाप्रियः अनिवर्ती निवृत्तात्मा संक्षेप्ता क्षेमकृच्छिवः श्रीवत्सवक्षा श्रीवासद् श्रीपति श्रीमथंबरः श्रीधः श्रीश श्रीनिवास श्रीनिधि श्रीविभावनः श्रीधर श्रीकर श्रेय श्रीमान् लोकत्रयाश्रयः स्पक्षस्वङ्गश्चानन्दो नन्दिर्ज्योतिर्गणेश्वरः विजितात्मा विधेयात्मा सत्कीर्तिश्छिन्नसंशयः उदीर्णः सर्वतश्चक्षुरनीशः शाश्वतस्थिरः भूषयो भूषणो भूतिरशोकशोकनाशनः अर्चिष्मानर्चितः कुम्भो विशुद्धात्मा विशोधनः अनिरुद्धो प्रतिरथः प्रद्युम्नो मितविक्रमः हालनेमिनिहावीरः शौरी शूरजनेश्वरः त्रिलोकात्मा त्रिलोकेश केशवः केशिहा हरिः कामदेव कामपालः कामी कान्तकृतागमः अनिर्देश्य वपुर्विष्णुर्वीरोऽनन्तो धनञ्जयः ब्रह्मण्यो ब्रह्मणा ब्रह्म ब्रह्म ब्रह्मविवर्धनः ब्रह्मविद् ब्राह्मणो ब्राह्मी ब्रह्मज्ञो ब्राह्मणप्रियः महाक्रमो महाकर्मा महातेजो महोरगः महाक्रतुर्महायज्वा महायज्ञो महाहविः स्तव्यस्तवप्रियस्तोत्रं स्तुतिस्तोतारणप्रियः पूर्णपूरयिता पुण्यपुण्यकीर्तिरनामयः मनोजवस्तीर्थकरो वसुरेता वसुप्रदः वसुप्रदो वासुदेवो वसुर्वसुमनाहविः सद्गति सत्कृति सत्ता सद्भूति सत्परायणः शूरसेनो यदुश्रेष्ठः सन्निवासः सुयामुनः भूतावासो वासुदेवः सर्वासु निलयो नलः दर्पः दर्पदो दृप्तो दुर्धरोऽथा पराजितः विश्वमूर्तिर्महामूर्तिर्दीप्तमूर्तिरमूर्तिमान् अनेकमूर्तिरव्यक्तः शतमूर्तिः शताननः एको नैकः सवकः किं यत्तत्पदमनुत्तमम् लोकबन्धुर्लोकनाथो माधवो भक्तवत्सलः सुवर्णवर्णो हेमाङ्गो वरङ्गश्चन्दनङ्गदी वीरः विषमशून्यो धृताशीरचलश्चलः हम्मानि मानदो मान्यो लोकस्वामी त्रिलोकधृक्
Sumedha medha jodhanya satya medha dhara dharaha Tejo vrisho dhyutidhara sarva shastra bhritam bharaha Pragraho nigraho vyagro naika shringo garagrajaha Chaturmurtish chaturbahush chaturvyuhash chaturgatihi Chaturatma chaturbhavas chaturveda videkapat Samavarto nivrittatma durjayo duratikramaha Durlabho durgamo durgo duravaso durariha Shubhango lokasaranga sutam tustantu vardhanaha Indra karma mahakarma krita karma kritagamaha Uddhava sundara sundo ratnanabha sulochanaha Arko rajasana shringi jayamta sarva vijjayi Suvarna bindhurakshobhya sarva vagishvareshvaraha Mahahrado mahagarto mahabhuto mahanidhi Kumuda kundara kunda parjanya pavano nilaha Amritasho mritavapus sarvagnya sarvato mukha Sulabha suvrata siddha shatrujit shatrutapaha Nyagrodho dumbharo svataschanuramdhranesudanaha Sahasrarchi saptajiva saptaidha saptavahanaha Amurtiranagho chimtyo bhayakrit bhayanashanaha Anubrihat krishasthulo gunabhrinyurguno mahan Adhritasvadhritasvasya pragvangsho vangshavardhanaha Bharabhutkatito yogi yogisha sarvakamadaha Ashramashramanaha kshamas suparno vayuvahanaha Dhanurdharo dhanurvedo dando damita damaha Aparajita sarvasoho niyamta niyamo yamaha Sattvavan sattvika satya satya dharma parayanaha Abhipraya priyarhorha priyakrit priti vardhanaha Vihaya sagatir jyotir suruchir hutabhug vibhuhu Ravir virochana surya savita ravilochanaha Ananto hutabhug bhokta sukhado naikado grajaha Anirvinna sada marshi lokadishtanumadbhutaha Sanat sanatanatama kapila kapiravyayaha Svasti das svasti krit svasti svasti bhuk svasti dakshinaha Araudra kundali chakri vikram yurjita shasanaha Shabdatiga shabdasaha shishira sharvari karaha Akrura peshalo daksho dakshinaha kshaminam varaha Vidvattamo vita bhaya punya shravana kirtanaha Uttarano dushkritiha punyo dusvapnanashanaha Viraha rakshana santo jivana paryavastitaha Ananta rupo nanta shrir jitamam yurbhayapaha Chaturasro gabhiratma vidisho vyadisho dishaha Anadir bhurbhuvo lakshmi suviro ruchirangadaha Janano jana janmadir bhimo bhima parakramaha Adhara nilayo dhata pushpaha saprajagaraha Urdhvaga satpatachara pranada pranavapanaha
Pramanam prananilaya pranabhrit pranajivanaha Tattvam tattvavidekatma janma mrityu jaratigaha Bhurbhuvasvastarustharas sapita prapita mahaha Yajño yajñapatir yajva yajñango yajñavahanaha Yajñabhrid yajñakrid yajñi yajñabhug yajñasadhanaha Yajñam takrid yajñaguhyam annamanadevacha Atmayoni svayam jato vaikana samagayanaha Devaki nandana srashta kshitisha papanashanaha Shankabrinandaki chakri shangadanva gadadharaha Ritangapani rakshobhya sarva